gira sogirizi, gira iteka, gira imana, gira aho uba wubahwe. Bakunzi ba Axia Vibes TV, banywanyi ba Axia Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, ukwemera kuvyara ubuzima. Kaze dusangire imfunguro nyeranda yo kuri uyu musi w'Imana ugira gatandatu wa Pasika mu mwaka w'amasabamana B muri Eklezia Katolika yisunga Roma. Amajambo y'Imana tuzozirikana, Eklezia ivoma igisomwa ca mbere mw'ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo c'ibikorwa vy'abatumwa ikigabane c'icumi agaharuro ka 25 na 26, tugasimbiza ku gaharuro ka 34 na 35 n'agaharuro ka 44. Mutima mweranda yururukira ku batumwa. Petero araheza barira barahati, ni vy'ukuri ubu ndategereye ko Imana itagira nkunzi mu bihugu vyose ishima uwuyubaha kandi agakora ibitunganye. Izaburi tusengesha kuri uyu musi w'Imana ni izaburi ya 97. Tuzokwitabira tuti: Umukama yaramenyesheje intara z'abapagani urukiza rwiwe. Igisomwa ca kabiri Eklezia kivoma mw'ibaruwa rya mbere ry'umutumwa Yohani ikigabane ca 4 kuva ku karongo k'indwi gushika ku k'icumi. Imana niyo rukundo. Aleluya, aleluya, aleluya. Umukama yavuze ati: uwunkunda azozigama ijambo ryanje, na data azomukunda duheze tuze iwe. Aleluya. Inkuru nziza ya Yezu Kristu nk'uko yanditswe na Yohani mweranda. Ninahazwa Mukama. Turi mu kigabane c'15 kuva ku gaharuro k'9 gushika ku k'17. Uko dawe yankunze niko nanje nyene nabakunze. Nimugume mu rukundo rwanje. Nimwazigama amabwirizwa yanje, muzoguma mu rukundo rwanje. Nk'uko nanje nyene nazigamye amabwirizwa ya data, nkaguma mu rukundo rwiwe. Nababwiye ivyo kugira ngo akanyamuneza kanje kabe muri mwebwe bwite, maze akanyamuneza kanyu kuzure. Ngira ibwirizwa ryanje, nimukundane nk'uko nabakunze. Ntawe ushobora kurusha urukundo uwiguze abagenzi biwe. Muzoba abagenzi banje mukoze ico ndabategetse. Sinkibise abasuku, kuko umusuku atamenya ico shebuja akora. Nabise abagenzi banje, kuko ivyo nabwiwe na data vyose nabibamenyesheje. Si mwebwe mwantoye, yamara ni jewe n'abatoye. Nabashinze kugenda ngo mwame icamwa, kandi icamwa gihoraho, kugira ngo data abahe ico muzomusaba cose kw'izina ryanje. Ico ndabategetse nuko mwokundana. Twakire twongere dushemeze iyi nkuru nziza ya Kristu. Kristu shemezwa. Bakunzi banywanyi ba Axia Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, Vibes TV ukwemera kuvyara ubuzima. Dusangire ino funguro y'iri jambo ry'Imana, iriganirwa ryeranda
ekleziya mawe wacu ituganiririye kuri uyu munsi w'Imana ugira gatandatu wa Pasika mu mwaka w'amasabamana B. Bavukanyi, Imana ni umwigisha, ikaba umwigisha murezi, ikaba n'umwigisha murezi mwiza. Hariho ababa bigisha ntibaba barezi, bakaba bigisha abarezi ntibaba bigisha abarezi beza. Imana twoyishira muri ivyo vyose kugira itwimenyeshe. Yaratoye Isirayeli kugira iyigire umuco w'amakungu. Isirayeli yagiye irategera buhoro buhoro iyo Mana. Isirayeli yarabanje irategera ko iyo Mana yunga ubucuti n'abantu. Nico gituma Isirayeli yita Imana yayo Imana y'abasoko, Imana ya Ibrahimu, Imana ya Isahaki, Imana ya Yakobo. Ariko kugezaho Isirayeli ntiyari bwihweze inyonga z'Imana muri Emmanuel, Imana kumwe nabo, Imana kumwe natwe. Na cane cane Isirayeli ntiyari bwategere ko umutima w'Imana ari urukundo. Ninde ashobora kumenya Imana? Ninde ashobora kudonda Imana? Twebwe nyene abantu tube tutiyizi, ninde yomenya Imana ngo ayidonde? Na Yohani mweranda ntadondora Imana, atwereka ingene twimenyesha kugira ngo mu kwimenyekanisha kwayo, mu kwimenyesha kwayo tugende turayimenya. Si Imana ishinga amategeko, si Imana umucamanza, ni Imana rukundo. Mw'ibaruwa rya mbere yiwe Yohani niwe atubwira mu kigabane ca 4 agaharuro k'indwi gushika ku 8, nimukundane kuko urukundo ruva ku Mana, kandi uwukundana wese yavyawe n'Imana. Uwukundana wese yavyawe n'Imana kandi arazi Imana. Udakundana ntiyamenye Imana kuko Imana ari rukundo. Iyo twebwe abantu tuvuga urukundo, tukaruririmba, tukaruvuga mu vyese, tukaruganirako, turashiramwo vyose, igisharara giturira kandi kikababaza, ubugwaneza bwuzuye ubwitonzi n'uguca bugufi, canke ubugwaneza bwuzuye gupfuha, ibishobisho, ubushuhe bucureshwa n'uguhuza ibitsina, amarira, amosozi, kumwenyura no gutwenga n'ibindi umwe wese ashobora kubandanya yongerezako. Ivyo byose ndodaguye nivyo wewe turiko turasangira imfunguro ushobora kongerezako kugira ngo vyitwe urukundo. Bitegerezwa kuvoma imero n'akaranga kavyo mu Mana, kubera urukundo n'ubuzima bw'Imana. Urwo rukundo nigo Imana ishira mu bana bayo kuva ikiturema ku gashusho kayo gushika iducungure muri Yezu Kristu umwana wayo. Urwo rukundo nigo yagushizemwo, nigo yashizemwo, nigo yashize mu bantu bose. Uwukunda nk'Imana naho ataba ari mu migwi yo gusenga yacu, naho ataba ari muri ekleziya,
canke ngo abe mu mashengero n'amadini atandukanye, uwo muntu aba afise Imana muri we, aba ari umwana w'Imana. Iryo jambo turizirikane ko cane. Kugira rero nitwitiranye urukundo n'ibinyamubiri vyose canke ibica mu bwenge bwacu bwa muntu vyose, Yohani araduha insiguro nshimikiro yo gukunda. Ngiki icatumenyesheje urukundo rw'Imana muri twebwe, nuko yarungitse umwana wayo w'ikinege kw'isi kugira ngo tube bazima kubwiwe. Ni mw'ibaruwa rya mbere ry'umutumwa Yohani ikigabane ca 4 agaharuro k'icenda. Urukundo rw'Imana bavukanyi, turi kumwe kuri Axia Vibes TV. Iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu Vibes TV, ukwemera kubyara ubuzima. Urukundo rw'Imana rwayitumye itanga ico yari ifise c'agaciro, umwana wayo w'ikinege, amurungika kw'isi, atari kubera ab'isi bari bigenjeje neza, ariko amurungika nk'icungu kubw'ibicumuro vyacu twebwe ab'isi. Ntiyadukunze kuko twari beza, canke ntibandanye dukunda kuko turi beza, mugabo yatugize beza, n'ubibandanye itugira beza mu kudukunda ataco idusabye. Erega aho twari ba ntamagara, igihe kigeze niho Kristu yapfira ababisha. Turisanga mw'ibaruwa umutumwa Pawulo yandikiye abaromani canke abakristu b'i Roma, igabane ca 5 agaharuro ka 6. Bakundwa b'Imana, turi kumwe kuri Axia Vibes TV. Urukundo rw'Imana imbere yuko ruba ibyirizwa, urwo rukundo ni imperezwa y'Imana yitanga, ikihereza abantu buzuye ububisha, abantu twuzuye ububisha. Kwitanga udaharuye kandi atanyungu, nivyo biranga urwo rukundo rw'Imana. Bavukanye, kwitwa abana b'Imana s'agashimwe, si igikombe turonka ngo kuko twakunze. Oya, kwitwa umwana w'Imana n'urwo rukundo ruba mu muntu, nigo rugaragaza uwuri vy'ukuri umwana w'Imana, uwavyawe n'Imana. Urwo rukundo ruba mu muntu. Uwunkunda azozigama ijambo ryanje, na Data azomukunda, duheze tuziwe tumugire ingoro. Inkuru nziza ya Yohani igabane ca 14 akarongo agaharuro ka 23. Muri ayo majambo atsindagiye ubumana, atsindagiye mutima, turayasoma mu Ukaristiya. Uburyo umubiri wanje akanywa n'amaraso yanje aba muri jewe, nanje nkaba muri we. Inkuru nziza ya Yohani igabane ca 6 akarongo agaharuro ka 56. Ngico rero ico dutuma bakundwa b'Imana, bavukanye, banywanyi ba Axia Vibes TV, ico nico co dutuma uyu munsi dusubira kwitegurira inkuka ya misa, tukazirikana ko twagumye tumase ku rukundo rwiwe. Ahandi ho ugusangira kwacu mu misa gucika ikinyoma. Pawulo niwe abivuga neza ati, nico gituma rero uwurya canke akanywa igikombe c'umukama atabikwiye azobazwa umubiri n'amaraso vy'umukama. Umuntu wese niyisuzume wenyene, abone kurya ku mukate no kunywa ku gikombe, kuko uwurya akanywa atabanje
kuzirikana kw'ivyo ari umubiri w'umukama abariye kandi abanyoye ikimwagiritsa. Tuje kubizirikana twebwe nyene mw'ibaruwa rya mbere umutumwa Pawulo yandikiye abakorenti kigabane c'11 kuva ku gaharuro ka 28 gushika ku ka 30 n'uduharuro tw'imbere n'utw'inyuma. Bavukanyi banywanyi ba Action Vibes TV, urukundo rwa Kristu si kibazo dukora ngo duce tumenya ngo twaronse maximum. Urukundo rwa Kristu n'ubuzima bw'Imana bubandanya bwisuka muri twebwe igihe cyose tugwana turondera kuguma muri Yezu. Uko tuguma muri we niko twiga gukunda, mu guhoza abandi, mu kubaremesha, mu guhanagura amarira y'imfuvyi n'abapfakazi, atari imfuvyi n'abapfakazi b'iwacu gusa, bo mu bwoko bwacu gusa, ariko n'imfuvyi n'abapfakazi z'abandi. Urwo rukundo rudutuma gutegera ko urukundo rw'Imana rutagira nkunzi kandi rutavangura. Tukama twavuze nka Petero ati ubu ndategereye ko ntahora nkunda, kuko Imana impishutse ko igirira neza abayubaha bose bagakora ibitunganye. Uko tuguma muri urwo rukundo, buhoro buhoro turacika abagenzi ba Kristo buzuye akanyamuneza ko gukunda witanga, ko gukunda wihereza, wihebera abandi. Bene urwo rukundo nta jambo kandi nta tegeko ryorudondora neza mu birugize byose. Dusaba inema yo kwigumira muri Yezu ku munsi ku munsi, mu nkuka yose tujamo, mu gasabisho, mu gasengesho kose tugira, tukagire muri mutima no mu kuri, kugira ngo umutima wa Yezu uterere mubi wacu, ingiro yacu igume ihindurwa n'urwo rukundo rw'Imana, maze tugume dushishoza, tugume twisuzuma, amaso yacu agume kumuka, mu bwenge bwacu bugume muri Yezu, tugumize umwitwarariko wacu kuri bene wacu ataraba amaraso gusa, nk'uko Petero yabitegera kera. Bene wacu bose tugumize amaso kuri bo no ku byo bakeneye, aho bakeneye ko ubahagurutsa, aho bakeneye yuko ubaduza. Ntidutinye kwihenda mu rukundo rw'Imana kuko ruradusumba. Twubahuke rero no kwakira umuco w'urwo rukundo mu kigongwe c'Imana iyo twategereye ko twihenze, tutakunze neza, twikunze canke twakomerekeje twibaza ko turiko turakunda. Dusabe kaze mutima mweranda umpe gutegera na gatoyi urukundo data yankunze agakunda n'abantu bose muri Yezu Kristo. Akumpishurira buri munsi mu nkuka ya misa, mpereza ngahimbaza, kanyigishe gukunda ntigirisha, ntagabanije kandi ntirondera, canke ngo nironderere utundi tunyungu twanje dushingiye kuri wa muntu wa kera yikunda. Dawe wewe nta kigusoba, nyigisha gukunda urukundo rwuzuza iteka abana bawe. Murakagira iteka, murakagiraho muba mwubaho. Umunsi w'Imana mwiza mwese.